Your Mega Evolution take hold of your true power. Show me your true face, the Rayquaza that will save this planet. This not react. Di kaki lo naruhnya. Come on, do it, Mega Evolve. No power issue, Rayquaza. Meteorite that should lie within Rayquaza great body around of these 1,000 years drain them of their power. Ya, kasihan. Wih, nyala loh. Gokil. Nyala semua loh. Gila, kita emang orang yang pantas anjir. Bisa gak sih? Bener, jangan lawan dulu. Wah, kita harus punya nih guys. Let's go. Save dulu guys. Let's go. Sini maju. Bisa saya ini gak sih? Saya lock ya? Oke, kita bakar, kita setrum. Aduh, leper 70 bangke. Aduh, extreme speed lagi. Please jangan mati. Hidi. Gua gedek banget, gedek anjing. Ya si anjing. Sakit banget bro. Please lah, kena lah. Wah, bahaya nih, udah Dragon Dance nih bangke. Iya. Gak kena anjing. Maksud gak kena tai. Nih ability-nya si Groudon gak bakal kepake nih guys. Isolate lane-nya gak bakal nyala. Lah, bukannya di Smackdown. Bahaya nih. Oke, kita earthquake gak sih? Tahan bang. Bego malah Dragon Pulse ya, tolol juga. Tapi sakit bangsat.
Mati nggak ya? Gue takut guys. Extreme speed sih gue mati sih. Jatuh lu. Wow, satu guys. Ultra Ball, Pokeball dulu. Satu, dua. Anjir, kalau one try gaming lucu sih. Duh, gue takut mati. Bisa di ini gak sih? Duh, mati semua dong. Mati guys, mati. Harus korbanin gua. Sakit banget, gak ada loadingnya tuh jalan. Ya mati anjing. Rocky Helmet, lupa gua. Percobaan kedua. Setelah terkena Rocky Helmet, belum gue copot lagi, lupa. Di extreme speed lagi nyet. Oh shit. Shit. Rock Smackdown maksud gua. Bahaya tuh. Gua Smackdown lu jatuh. Dah merah. Please Pokeball masuk ya. Temani temanmu ini Groudon masuk ke Pokeball. 2 3. Aduh, satu lagi tuh guys. Up. Satu, 2. Aduh, 2 doang, cok. Mati gua. Ingat jangan pakai Rocky Helmet ya. Kita restore dulu. Max Riva beda. Bisa-bisa dia ngeluarin Dragon Pulse. Ayo Pokeball masuk yuk. Satu doang. Sekali lagi Pokeball nggak masuk, kita ini ya, kita ganti aja ke Ultra.
Masuk yuk. 1, 2, 3. Aduh, dikit lagi, Cok. Duh, ini termati sih, guys, gua. Garun, Cok. Oh, bisa kok, Run. Gak apa-apa, Run aja. Sini masuk. 1, 2, 3. Let's go. Temenin. Pokeball, bos. Jangan meremehkan Pokeball, bos.